Proszę Państwa, płomienie. Wiersz, który napisałem w dzień po śmierci Janusza Krasińskiego. To jest wiersz o tym, co chciałem mu powiedzieć, a czego już po prostu nie udało się powiedzieć, nie zdążyłem. A chciałem mu powiedzieć, że najpierw musi zapłonąć głowa. Pewnego dnia płomień sunie swoim wężem ku mojej dłoni. Chcę, bym go ujął. Choćby w spiralną postać wytchnienia, którą znam od alkoholu. Gdy ja, dzisiaj zimny, zdrętwiały, zmęczony, tak jakbym nie chciał odstajać z lodów. Płomienie, płomyczki, jak chmury, każdy inny w swoim regularnym chaosie, lecz to nie policjant im wskazuje, którędy mają lecieć w przestworza. Chmury spadają, chmury się przesuwają, a płomień prze do góry. Za wszelką cenę chce być wyżej, podniesiony. Chce ogarnąć wszystko i zabrać ze sobą do nieba, dopóki nie ochłonie. Każda chmura jest inna. Nie ma dwóch chmur takich samych. Niepowtarzalna z jednym dla siebie jedynym światem urojeń i krągłych przyśnień. Lecz potrafi strzelić pączkiem, niby wiśnia, którą udało się zapylić. Wybucha kształt człowieka, zwierzęcia wgryzionego w tiolową ponętność szyi. Niby całuje, ale się owija, jak ów sznur, co uwielbia wisieć. W płomieniu inaczej. Tu są cieśni. Niebieskie i żółte zakręcenia, tulipany chryzantemów. Oto korzyści spalenia, z ponad gorącego ciepła. Jeśli widzisz rękę, to już tylko jako strzeliste ślady po kościach. Jeśli postać, to tylko czerwoną powłóczystość. Jeśli swoje dzieci, to gazową nicość zapłodnienia i odejścia. Sam jesteś niebezpieczną zasłoną okna, które się zajmuje od podstaw, a gdy to idzie do góry, twarz ci się marszczy jak wrząca smoła. Niczym ręce, niczym języki szukają brzegu komina, aby się wydostać. Cierpienie staje się popiołem, a popiół się sypie dookoła pod stopy, aby miały gdzie grzęznąć. Albo patrzysz na palenisko, niemy obserwator, grzejesz się, gdy tam prosta chemia palenia, tak niejasna, bez definicji, czyści życie od spodu, wypala dziury po łokciach, nie pozwala przełykać, boli w piersiach, aż zostaje po tobie pusta przestrzeń, dziura, jama, otwór w powietrzu, bo ciebie już nie ma. Zostaje nicość, którą, jak ci się zdaje, z sobą wypełniasz. Otwarta, nigdy nie domknięta, w którą wtłaczasz słowa, w końcu wypalone, wreszcie bez znaczenia.